дорогие мои коллеги, все сотрудники нашей школы во главе с Балканом Маратовичем, ученики, уважаемые родители, поздравляю вас с окончанием учебного года. Конечно, это было необычное окончание учебы. Более того, я думаю, вы прошли испытание, своеобразное испытание, испытание на прочность, прочность характера, прочность профессионализма, знаний, умение самостоятельно обучаться. Я думаю, что каждый из вас в это непростое время сделал все, что от него зависело. Особо хотелось бы поздравить выпускников. Хочу пожелать им светлой дороги в жизни, какие бы трудности вам не выпадали. Главное, сохраните в памяти все лучшее, что дала вам наша школа. И мои пожелания всем от всего сердца. Never stop, never give up. Dream and fulfill your dreams. С большой любовью к вам. Қымбатты ұстаздар, ата-аналар, құрметті жас түлектер, сіздерді бүгінгі соңғы қоңырау күнімен құттықтаймын. Бүгін соңғы қоңырау күні. Бұл үн білім кемесі, мектеп қабырғасынан шыққан әрбір адамзаттың құлағына таныс, жүрегіне жақын. Алғашқы қоңырау балалық арманыңызды жетелеп, білім алып, мақсатыңды айқындауға шақырса, соңғы қоңырау үні кәмелетке толып, оң-солыңды танып, қанаттанған боз бала мен бойжеткендерді арман биіктеріне ұшырып, ең үлкен өмір мектебіне шығарып салады. Соңғы қоңырау осындай қимас, қоштасу әуенімен ыстық. Құрметті жас түлектер, елбасымыз айтқандай, үш тілді жетік меңгеріп, рухани бай, білімді азамат болыңыздар. Сіздерді мәпелеп өсірген ата-ана мен білімге баулыған ұстаздарды қадірлеп, үмітін ақтаңыздар. Ел ертеңі ақылына сай, білімі сай, тәуелсіз елдің жастары сіздер-сіздер. Жауапкершілікті сезініп, әр қашан сенім биігінен көрінулеріңізге тілектеспін. Құрметті жас түлектер, үлкен өмір жолына бастаған қадамдарыңыз сәтті болсын. Мұрат мақсаттарыңызға қол жеткізіңіздер, армандарыңыз орындалсын. Келешектеріңіз кемел, болашақтарыңыз нұрлы болсын. Құрметті жас түлектер, сіздерге ақ жол тілеймін. Дорогие выпускники, дорогой 12-й К-класс, вот и прошли школьные годы, пришла пора расставаться. Я сегодня хочу вас поздравить с окончанием школы. Пусть школьные годы останутся в вашей памяти самыми яркими и светлыми воспоминаниями, несмотря на то, что путь знаний тернист. Впереди вас ждут новые дороги, с новыми взлетами, падениями, с новой мечтой. Я желаю, чтобы этот путь был успешным и удачливым. Надеюсь, знания, полученные в школе, помогут вам реализоваться как личность и осуществить ваши самые заветные мечты. Қайырлы таң баршаңызға! Бүгінгі керемет күннің таңғы шуағында талабы таудай түлектеріміздің болашағы үшін тағы да ақ тілектер арасын толтыра түспекпіз. Қымбатты, құрметті және талапты түлектер, сіздер 6 жылдық білім сатысының әр баспалдағына қадам басқан сайын өздеріңіздің тұлғалық, адамгершілік қасиеттеріңізді қалыптастырып, оқудың ең озық үлгілерін қоржынға салыңыздар. Ертеңгі дара жолда бүгінгі білімдеріңіз сарқылмай, патриот, адал, таптаза және еңбекқор маман иесі болуға әбден лайықсыздар. Мемлекет абыройын, мектеп құндылығы мен миссиясын, ата-ана үмітін, ұстаз құлағатын асқақтатар, нағыз зияткерлік түлектердің зиялы үлгісін көрсетіңіздер. Сіздерге үлкен сенім, толағай жетістік, кедергісіз әрекет, нұрлы жүректің иесі болуды тілеймін.